Бүтүн күн болгону тыктабылдар, иштечилер бит, уонна көрөчүлөр бит. Радионун уонна телевидениянын теңге таксар Тэтим чааһагар эр кугун түхүмөк. Үлөтүн сагалыр бүгүн 6-ны уонаксыз күнү бенеденник студияга режиссёрдор Николай Слепцов, Михаил Эверстав, микрофон редактор Эдуард Рудых үлөлүбүт. Беги бүгүнгү бербетигел жыта Россия из делата министерствэтин туйгуна Саха республикатын физкультуратын уна спордун бетерене отставкага полковник Саха сергер бастакытын бастакынан кадет полковнигинан бул званиятын ылбыт быйыл Байкалга күрөктеги уна Амурга агыз 100 километр усталак унан марафон кыттылага Дмитрий Афанасьевич Колодесников өлдетти. Дмитрий Афанасьевич, үтө күн болдун. Үтө күн, мен. Беге агас эфир бетилипендери 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp номери агас 964-4-4-4 багыз, агуан агыз, уан агыз, баалысты эриен, кепсетеге кыттын, онна WhatsApp-на неме ыйтыгытын бери кытын сөп. Дмитрий Афанасьевич, эн быйыл сеттун 5 аскын толдун. Толан, а. Койтан да булар бу радионуңу агаддалибин. Мактал улхан. Хеп, эн быйыл бу кыттыбыт күрөктегилерген беги стачылы бите көрөчүлөр битигер сихли осы да тенде. Быйыл 5 ийгерин рекелбите Иркутскайтан Иркутской областы 2 фестиваля. Тымнуга харбаанга аткырыктай ахагас күрөктеги. Оно кеттинген, оно хакариттен беге икете бипит. Онтан температурагын тымнета, участие отан мен хоғытан албытым. Байкалга у температурата хетті 10 градус еті. Он наваллана тарге улысайте, он хетті 19 градус. Халгына шөбай, Байкалка тетігер. Эти отын сүрбек кегенеттен сүрбекті сүкінеді болбыты. Оны мен екеде санция кітті бұтым қарбағыңа. Үгістер опытта қарбағыттар еті састарынан болар. Мен алтын тан үйәңілерге кітті бұтым. Самай кәдіғас кітті айтым мен әтім. Әтті 15 ақ мен әтім. Оны тұнында қарбағыңа тренеддер Москваттан бағылар еті. Красноярский крайтан, Ульяновскайтан бағылар еті. Основной Иркутскайтан сүйсіге кегітті бұтым. Оны отан погодаты шөй бағайты, ол 5 метр әстіпе тағамын кіттам мұн баста кеместі күхіл көміс медаль ел бұдым. Онтан болда бір ділян кіттағыңа, ме 5 метр кіттағыңа үхіс месті бол бұдым. Үхіс онна медаль граматал бұдым. Меқа ол бәй бар. Баста кеңі кіттағыңа ол қанса тегі дияны бұн. Ите Байкалга булар үгес булып керектеги эле. Ите аңа агылам бу. 2 сылныра болду. Мо билинде мантан да гылай болот. Аха. Кинерге темни у федерация тетке онна токтактар. Телетелактар олар терейлеринен. Онна Иркутская область администрациятын поддержкалан. Гылай италлар билен. Онна күйіл ұтығар аға суға көріктәрі ұлақытты? Күйіл ұтығар аға суға дистанцията ол 5 метрден сағалан 4 километрге тие. Онда тұн ұғын дистанция үксі гидрокостюмнақ, спешәне бөлімді әден күттілер. Оны бұйыл тоғыры ол 4 километрге 12 кеге күтті бұдыттан дистанцияны бір әрі кейті өктәбеді. Атыттар кейін тұлғы бәдақтар әтімдені. Оны үйіндегенен бары соғыян қалып ұпты, оны қол бұд. Тымны ұлақ дейілдер? Тымны ұлақ, Байкал ұлды қаған бары тымны ғылай бәді. 12 градустан үйәдіқсі бәді. Әті-әті қартысқалар көрді қа, олықтақтар, бұриаттар әті алғылылар туыра сиер тұм оңырылдар үйінде? Әті национальный традицияны тұтуғаннар бейіндерін көрдік, әті сақайырген көрдік әме бұриат туақ ойын келен алған, ұллан. Онна кине хакам эле хачылдаг ме буриятты ылларны дешө батагылабыттары. Онун насына аны сагалаганга болла буриятты. Баран уңганан күрөктө хигиталлар бит начала тигер. Онны боллаган эчи Валентина ген хаста күрөктө эчи Иркутскай туга тренера. Миген кирекка икке кеге киренген гыр биттерге. Миген келдеран он открытие он участие ал битем.
он бурятты баста мен буряти ханатлар болды халагата келаны талда кепсадан кырларын тоолар саха хакабын ген инде кана открытие анда бе иккен хагаламы күрактыге күрактас бит олтуунан баранын ваганан камыс көгүдүчө интерене баган оннуту нача хагаланы та оннок Оты терехин ве тагайда каннолоттулар. Онна Байкал берген хашы икили мәсәләх туактар атан ател гасинсалар. Онны прямо берегә костюты нахашы, онны Байкал кете бейтер онны гасинсалар дур. Онда хыбыт, оннан да тетеле тетеле. Онтон же Амур бутар киле хаҗа Абусюски километр усталах Амурга марафон. Bu ulakan terehin tuhnan hırdatın da bir hikistatçıydı diye kalacak. İni vallahi emye amurutta manna pasayana kalan kıtaşla bir hikahıla emye bulatçı tımlı uakar bağın, mayıga. Onunla ki bir yılın Aleksandr Viktorovich'ten kinerga federasyon presidatiyle var. Ol ki hengram bir hikahıttan emye ikke teybip. Yani gün den, Vladimir den, otutut skola preformatiyle obuzı. Olan ikke teybip. Кытты под ондо баланы бумбанна локатын менек ол агы 100 метр берестага заплыв те неделя стата он нотамин байкал открытие бол бу те мет торжественне онна кас нехелене ай токтан качадан отан ай нехи дебут конечно условия бе экстремальне огусата канны тебе хек школа огона бут клубка огона бут мостага тюе бут тендок спальни мешок тагы дебут Онна тонал амур Черняевтан хагалан. Онда деревнеттен олоктоктор көрсөлөр, концерт көрдөрөлөр, биһи выступайды бу киндерге. Онда мен хаме сагыстак кытайчы боламын. Мигине бе кастады выступайды давытта да. Онтон отан благовещенске кетем мен онда токтобутум, онтон да шатыттар кол бен. Үш күн карбабытта мен дальше. Онного. Вот эти Александр Невский теревите агусюс сылыгар аналлах агусюс оли ен агусюс агусюс бересте оли ен аха ген агусюстан такса километр болар ген дистанцията токту токту агус күнү ба хохоно хона уста конечно экстремальные условия тигра хана гасета ми хаса астаки хасовин он эде дэр үстэре он хлас он маннык баанне кеген обычный терелер эти байкалга Манна тохта хуах. Обычно эти путейские дар бега косталлар гео, онны катерга. Онны же перегибайся гнан, онны же тымны уттан тақсағын. Амур бута балай ме тымны 12 градус. Те средним. Аны постоянно ардақ дюхер күнай погодата. Онын гараққан сауғыс ет онны. Атон эти марафонға, онны байкалға ені жақталларын тәуек кетінілер. Инне кеттаң атон ал амурга кас эте 2 яктат кетти бута. Чөчөлөр бир Ульяновскай тан келен бир бала Благовещенскай. Отон Байкалга элбе катон да сүйүскү. Он участник Иркусайдыра бактар. Специально моржаны занимайсын нашлар олар үгүстөр. Участниктер. Тымны ухар байчылар. Биге стачвитер ер телефондор бит 3200616 3211616. Алло болгоёбут. Итөкүнүнөн. Витаче Эдуард, онна Дмитрий Афанасьевич, ушалдан таң сандаман жакынат. Я бу швед саска сиддери бекен Дмитрий. Этон бир сас жоон сас. Онна бу кырдакка эдер кырдыккон. Аякка берди кейтенник бола кейдилер. Я вопрос паркилебе. Ити күрәккә зуностақ тоге. Яванда бу марафон бар ди. Марафонга аскын кайда тутылган. Онда гидерек костюм кигенге, кеттерсенала бит гидерек костюм. Онда ким сеңнен кайда ике темнуга кирәдер мастанаунду туна соттагын диге. Онда намнар Алексеевтен келе аттылар. Ол қанны келді. Мақтап.
Нуштик путин кафека кабу тепит, бракты, ну сандаман я канав ити тенстве кабу. Ой, ити марта мен. Эй, хилли не дя. Эй, хилли марта. А, тебет. Дяри те курахты хигу сунос тен баду. Знос тен билиген курахты хига барта юксак коммерческая олиен знос бар. Иркутская, конечно, она кара символическая осета. Он бедит хинте ден. Он на экипировке бирэллэр. Футболка, бергеха, специально харбаханки, да, он на то, курка бирэллэр. Специально экипировка лахпыт он, да. Тоха амургамья. Он на была вот эти минурку тантынуга, манна дейтака, он так виттан алдан эрюске. Миммен алдан гэтэрэвитим, томполуха. Он алдан утым бэгэ пиляп болу, бойлина таадыгэн бэдан тэмны. Он на тебе химай там олар хетюлять вид. Он там мим была на эти студентные ген, на Воспитской студентные ген. Он хагат там бэвин, абливаниг, но он старый тым тымнуунан. Он на кихи бэйтэн писалийский бэлэмнэ нехтах тымнуга кирэргэр. Бо уга кирэн тонгабын тымны девэккэн, наоборот, миманы тулуэвын маннык болуақтах, бу меха тухалах тен онны бэян писалийский бэлэмнэгэн. Мин олихин ол байкалга да каннады гидера костюма оқар бавытын. Гидра костюм была, гената довучогос. Без тенча там самый чепчики гидра костюм на без тенча, он там алтон тенча для качества там тузлуктах. Еще костюм на гидра костюм алтон тенча. Он, конечно, улок еще материал там уголдат. Он на темнине хинтулу я ганон. Он на харбит гавле гидра костюм скоро скачуя, скажение берет. Равновесие антутар, он на гидра костюм, он на... Он, ну, он, так. Ахан юлин, били марафонгайын кыттаргар ту, ахан... Он, ну, был атын бейбит, он, ну, вовсе ахалык терейлдер. Вот он, ахалыгы мене кахабаккан, бо лекалариныя, ағаяға, уның инін ахал бәйсбәккен, қарбыр бірімеар. Уның ике, вовсенің қарбыр инне кихе, балтарай часыгин ахы хоқтақын дженер. Наха тот боллаққына уң давленета кихе, ихин туғын уеханнер. Онын қарбырға ғырақан болар. Тынарға ғырақан болар. Олихин болағына нахал баға хабаққын. Онық бүкір бұрғыт қыра перекусігіне монтан. Қарбаған кентан ағыққын сөп. Үшек әліріне ғыласа. Онық. Атын әттерін қандарын түгіне ұңынақтан олар? Хоқ, онық кен. Хоқ, кемді түгіде ұңынақтан мат. Именно кем бейті үгістер өтті моржа тымнуынан бара біливайнеге. Оңыз толлар бара олин тымнының тұлуялар. Білген бігі қылғыз тоқтауылға бар ғықпыт, ол кәнеттені кәсетивитен салғы ғықпыт. Ағаға сәбейт телепендері 32-00-616, 32-11-616 бігінден бірге болын. Әгет әтім чаға беріне істіғат онына көрігіт бүгін алтынне онақсыз күні бәнеденнік бігі студия өтігір. Россия делаты министерістетін тұйғына Саха республикатын физкультураға онына спортқа бетеріне. Саха сергер бастығынан кадет полковнигін званиятын ұлбыт бәті отставкаға полковник. Байкалға көріқтегі онына Амурға ағы сүйс километр ұсталақ унан қарбағаңы марафон. Кытылаға Дмитрий Афанасьевич Колодезников кәлінгі жетті оларыр. Ағаға сәпейт телепендері 32-00-616, 32-11-616. WhatsApp нөмері ағыз 9-6-14, 3-3-3-бағыз, ағуын ағыз, 10 ағыз. Бейхай стәтші өтер ер болғы ұйық қайынырым. Өте күнінен. Өте күнінен. Өте күнінен. Дмитрий Афанасьевич, бұл мұқыз кейін мифическое тенник расположение хайдахны он манити ата таңара болду он бар той тенник бырыргы той жизни гиндем бар он баратен билем полковники барем уга той гиб булу пират гин томит аймактардахан да путешественник мореплаватель гиндем уга тар гадже бу сахабар тига гадчелар он Оны әнті ұға керенген ұға әдер болағына. Постоянны тенлік дәріктіңі ретті таңараттан айдары бақыр әкей тенлік әдер. Мәні бігі ұға кербәтті тұтты шөтеуләді бітті, оның бітті. Оны қайдақ дияның әнті мифическай кетей дәқында. Бұсым, тұры ең тардар бары болуды қоқты деген. Бәрін нұтырене туған қайдаға. Кім бір думайдан көрер болған.
Ото мен инне тохтек пене хеби менче бастан туран ияля хагавар мактанабын. Ием барбарыгын начимен Каладезникова ден 30 сылларга алдан көмегер комсомоллар 500 комсомол бар бут огар онна кене 3 сыл тиян путевканан лябіте. Кені боллағана үс үйі бұға мен алдантан алданға дұлы хайыны бұға оңғача соғанлар күйін алтынне кеті елдер. Оны не тарияны тақына не мін емі мәкін тоғын сағыр әлбіті оңына боллағана қаханды күйін түрмдіге бұған ағыс бұған 5 градусқа тілгірейкіс оны қаханды кәппе тария түрмдіге қалатыны тақсатшы. Бұғы күру кәтәтті бұғын тоғы кәппе кімін олық тоңмапын дейді. Кино тон айылгаттын бейтин аллахай кыллар эте, ебит. Агавыт эме бейтин агам физиска эме кыллар кехэте. Хэри бремэтэр холкос председателинан, сельсовет председателинан улдавита, каладизн капан Асипио бровишчен. Онна мин жолым отон геналара эме шуэгус, алтон сыл биргалар буттара, алтон иитен улатнар буттара бихэгэне, юрахта жонон орта буттара. Урукку бремэ хэрикэнна гракан жылларга отон бихэ ачык табакка, Калгалахылларга шөйдек агывыт балыксып болан. Нар огандак битте мен уттан таксыбата алдан өрүстөн. Бес биттен уже оңочога тыйолосон агабын кетти алдан устун энди хебит. Агам уже миген он эндиги берип бите. Барокот ахар долгун бага болар аны мастыйнан билим башы ханыны халламын. Кайда эн устар бу болду. Икке боламыт аны күн ай алданын устанбыт. Мордалы бит, онны морда ден улакан картияга тыу бит. Ото төрдүлөр бит, ал мени хам баагына устугастар ден уруп эгине коса аттылар эте келиги ден калжизин каптар ога ден бир өргөнөр эти бит онтан. Баагына огоннуттар калжизин каптар мен алданга устан келбит төнгөт келиги ден курдук. Ондан бары өрүскө, сыйганнак өрүскө балыктыр жөн эте. Былыр сака өрүстөн тейке осолок сыйат бири жомму поланда болот. Алдан берегер Саме хүріктәғыр ғынна мен жоным олар бұттыры. Ол елағы ағам херейілдар ғар. Онтан ұға бала мен бәйім қайдар әкенінің тәрдігі ұрқыттан. Мен оғардақ бұтеке 6-10 сылларға мәне көзге көрекі кәлбетім школы кәнеттен. Үлден барын үрекқа. Ол кәлек біттен мен нәрін үтші оғылың кәтті өрім бетім. Новосибирскіге Уанда қаңғары отан ұрқытан қаңғардыр әйтім, қаңғылыр әйтім, сүйрер әйтім, уанда басейіңі қарбағандан олық. Ичіна басыпетскегі студенігі және тонысыларға онды әркелі бітім шөйдік. Қаңғынан, ол тұғынан. Білгенді аған отан ауан, әттон бестақты болар бұн қаңғылы бұн үші лидоғыға әдді бұн аванымен. Сенлер бұн оғылыр бұн барытын өреттім қаңғыға. Үс оғылақ бұн үйен қаңқылылдар, үйен үрді көректі ақтар. Алты енді ақпен, екі қос енді ақпен, сенім ұжы қос сенім ұлаққана оңында ақ. Бар әме спортынан зәнім айсы ғыналылар. Құтуа ұздай дабытым, мен түйесілі ағытым е. Назолы та көміске ден. Москватан Колокпов или ваттағында ақ ұдысы біренел бұтым. Кыргыттарым сендеріме ме ғытуыздай дабыттары. Жотан бары чөл ұлығы тұтығаты бейсім е. Эмонтон сакавыт сергер ити муржунан жырктан региондор төхөл бактер уна федерацияңын ден барды. Жети акаргер келин бу уруп бехи абливаниген оңастар агаяк кетибит билим боллаган ичи эдеддер аллакайын эркилденерелдер муржунан билим мин билербинен ичи сапраниеп Николай Николаевич энтузиаски бар ол халайтынан сүрбөбүз кехи постоянно занимайсыңын аткынтымдыга муржунан. Оларды көтөтө мен ичими хорок биреме ахдябын. Онда кинлер тымны угам бастан мен акатан усталлар аба кылгастык. Онтан касты кейине быйыл айын онда ичим горжалары карбырга. Миген хасы да хетте жаска масынаны жашлар хасы да хеттеттен ленага 203 квартал гөтөлү бит. Хайды бу хонну көтөлү атып теткенди бит. Онда кинлер отан карбыр техника жүрөтөбүн. Мен отан карбабытым бир онча хыл баллач. Опыт отан элбек. Постоянно. Уже он туда меня тухал. Он того уже харвара так пона хайдара туда тебя курдук. Вот он харвара кас километры джоннар харбуллари? МБН харвара? Мен колора дистанциям норман беле ча уанча аллакалын күнгі неделя төттен харвубын. Бихора дербесте күн ай 2 километр тоқтабакка.
кроль ден способнан скоростной тюрген. Он то на том бедин сахарамы норвам кетчаттым. Километр 200, полтора километра тон тоқтавақа қарбывын. Он на оғыл ден беймері отақ кем бағалағы үйретевін. Менгі тасы дәтті часке кәләшілері. Этен беревін скалжене қайдаған елдерінен қайдақ тоқтуларын, қарбыларын сүвелі әкімінекін жон мақтан әкім еқі. Я диктивит. Оттон эн бу кас бидди ки хеха ологор оскулата түйүк испул. Эн кайда оскуланы битер биккини учиталлар ким канны учиталлары актан хана нахы нете онна биле Новосибирскге кирергер билини көрүүнү беддектерни ол туна кесенде оса аскыттан. Мен атон биони сыллаха мен алдан оскулатга жүрөнгө кирип биттим. Олағана нулевой класс чем барыты, бігі нулевой класс көйерінден. Так, түрдіз кілағы алты болан бітер біппет. Оны мен ұшталар бұны рүкі өріпет, ұшталар бұны аляқай өйдейбін, оны аляқай мақтана бұн. Наға шөй ұшталар көкта ұшталар өріпеттірі. Ол көрдік лидені кандырымна ден нүкекі ға, қыракласқа, оны оланы... Рыбкина, ким, эмиэти элёхума бахна, нучатлыгар вирап бита. Он Пёдоров Павел Алексеевичен аляхда ещё учтал кэлэн ухыс төрдіс класс кэвирап бита. Ол учтал мэнгалдан школатэр элбақ олары тыңар бута. Школаны краскалатан, штукатуркалатан, тэрэпиттэрэ бүтінікім лэхэнэрэн тардан. Школа тула бүтіні штакетнік оңаттаран, бэгіні күрэхтэгэ кэтырнаран. Бастаки чекас бием бесылака хандыга тиен курак тахмит. Хамы бастыкына чайне класса олора. Өрөнгө улуска хис мести болуп бут. Ол онна патефон белакта келбет бит школага. Оны жаулакан падара куддаганды бит. Ол Павел Алексеевич бете эркен. Ол агана кеде да токта хок. Кулуна мен мама мистенен ата оны кул материалынан тапочка деген баран туғынан парашоғынан маңқатан баран мұты онан сүйребет, онан ерке күрақты әмет. Бігі ана тақалы қайт тұрған. Оны ол бес ұллақа мен пақвалы грамоты ден бары, әті ол ғана. Сталин төбелақ, оны Ленин төбелақ, көмі сұрықтақ. Оны мәңалдан школы тәрекке, қалғызын кәм Николай, хирург, оны мен ұл бұп бұт. Он эти Николай Степанович, вот он историк, билеген естир, ол грамоты, это оку ханвары, похвален грамот. Он тоже читал, пыхлах, ох. Он у школы, ол кейта кулишин Сталина, он тоқтотан кәспеттері, похвален грамотны бербе фолботтері. Он там была бехес класстан кирес калдия школа тер юрина тақсы. Мен алды ол ханда алын класса. Алыс начальнер школа, төт класта школа. Он там мегалдан школата, там пора алта средняя школа варите, он там хоготок сака школата крес кальдяй. Он атан школа барын нычалы, хандыга коске перевозже варике, тапалина и тёплый кулиш. Он сака хогота вары крес кальдяй мустарите, ким сакалы юринин бағалах. 100-106 чого юринерите ви крес кальдяй школата. Дённа спортнан займайсыгынан, каньхардан, лёгкая атлетиканан. Он на семейной уроке в школе сабтинал, нехай физкультура, нехай еще учитал вирапите. Бенген, тохту вот, математика Лидия Васильевна Апросимова, Николай Николаевич Николаев, тем физика вирапите. Мина там школа, где математика, не физика, не химия, не хевель вирапите. Он у скласска экзамен, он еще две сказать, да, вот там математика. Олегин болот, он ол база берилден, Новосибирская келен, ол тока. Университетка прикладной математика факультета Аллывытыгар. Бастакы математик программистар онны үйрәмек пепе, онны те. Еті қағы сылдар да? Еті хеттоны сылдар хағалындылара. Ол ғана компьютерген ден хуақ тұлайды? Компьютерген хуақ, компьютерген тыл ола хуақ. Машинка әпечәті бұт, онны ұлаққа машины зар, ЭБМ-ден. -32, -22, -10-40 тендер. Ондың масына. Конечно, билеган така примитивный хоз. Скаф ага масына да. Да, он на залга сюрюхет дебет, залы герки, семенага. Сухой халгын, он магнитный лентал, звой дуллар, хайлар, накопительдер.
үлүлүмгө каракан озата. Олгом олгом. Хакалыктан ол кемге инкитер кимне берем миттери. Оточи математиктер билүү университеттер преподавателдер Егоров Иван Егорович академик. Иван Егорович Новосибирский университетин соготок сака кыл дипломдан битер бит. Билинген бир да сака Новосибирский университетин ол математиканы ондук битерелик. Шамаев Иван Иванович, Василий Иванович, Антонов Юрий Савич, Эльбахтар Тетя, просим обтанина, рухтот билин, бикабитер рухтар уже. Ондук. Билгин биге кылгас токтол говорыкпыт, ол кенеттенин кафсетивитин салгыкпыт, санатавын биге студия утыгар Дмитрий Афанасьевич Колодесников из дела министерствитин туйгуна Саха Республикатын физическая культура ганна спорка бетерена ыльдетты олорор. Бигиннен бирге болу. Бүгін алтыны уанақсыз күні бенеденек, Тэтим чааһагар әр құғын төйіме құлетен салғыр, бігі студия өтігар Россия дела министерствітін тұйгуна, Саха Республикатын физическая культурғана спорка бетеріне отставқа полковник Дмитрий Фанасьевич Колодесников үлдетті оларыр, аға сөйтті үлпендері 32-00-16, 32-11-16, WhatsApp номер ағыз 964, төсі сүйтбағыз, Агон агыз, уан агыз. Дмитрий Афанасьевич, ите ақтан ханаан астың де, Новосибирскай. Итінде, ите идағынан, қайдақ халгы, ите идағынан жағамыққын, қайдақ олан қайдақ халгы бар бұды? Юрақпын бүтерен каламын барамын мана вычислительный центр гүлді абитым, программист бұйтынан бастан. Стат управление гигаран на вычислительный центр аллабыта. Он республика тутун бүтүнү готту дейт. Он там мен отдел завершей болбутым. Отдел эксплуатации БМДН. Он там мен основном туту это. Олана туту алла катыр токанын гүрү тутута. Эттон сылларга күйскө бар бута депутатскай гок. Том погачи нежданка гок. Тего сен про гусниера промышленный районнарга. Туту, он именал смета хортанын, в основном занимайсыгын гымбыдым. Күнгі хэтту он сметаға тие. Вот тур этивит, онна была граждан проект, якут граждан проект, якут сель проект, онна якут золото проект, институттар проекторынан он бей вот тур этивит. Ача она бұға қайрегер бір бастықы программисттар ақсанлар керіп ұлда? Ота ол күдің қағы, әтті оны сұрлығы бір бастықы кен математиктар, программисттар. Ола ғана маңын Якутский университеті программистері білімді әбәтеті. Якутский университеті только математика үшталарын білімдереті. Новосибирскайға, ұмғуға, оны Ленинградский университетке, оны бауманға ғалып ұттар, оны прикладной математикалар. Итихана күшіскі. Ол онна Юрийден бастық математик программист. Бен манна бейхі ватсавынан ұйтылар, кирелер. Уғығығар қайдық өр түймаққа ғыджерге үйрене қасы бүйті ұқметат дақыны үйден. Уған аға ондық түймаққа кейік әйін тұлый бат. Тейкі мүнітенген онтын төбеғат кісілуды тейбет ағына кейік әйін тұқтоқын сәпі. Олен Оғынлық чаға мұғата 2 кере мінті осталар, жонлар, ұмсалары, 3 мінті әте елдер. Оғынлық, кеге отан, әрчілі аңғына ма, хембер оны бәғаттан тұлғықтатын, ағаттан құрық жон, көде оғынлық ұсталар. Масиынға на тоқадаған. Отан, жонлар, олық әне меғылы, километріне қар бұрды. Кеге, аяқ 100 метріне қар барыны, ғыл ая алар, жонлық, қайдақ Дыханың ән, жон сатан тұйым бәд. Тұйнағының ән, оң нәр бұйдақ ора, халғыңын оң нәр тағыраған. Оңны үйе тақсаңын ұғыттан халғынылаған. Оңның бір ритмге керен қалан, кеге ол ақылай бәкін оңны. Че бастан, 200 метрге бастан, әміске қар бүргер қайығын нағырысқала құрдық. Оңтан бір темпа керен қалаған, оңның бара тұраған әпті. Оның түхі бағыда 4-5 километр. Мен сенім қолғыда өте палабан не өріп өтім кені. 4-5 километр қар бөреді оға. 6-8 класы оғыды.
Оно кинеха норма. Уже ого, если тем более плавание ого кринга. Оголар гибкайдар, оголар инна кинер олог шедюк тухтулмар. Особенно 16-15 аста олог үсі шедюк харбынлар. Саадака вола гибкайын хютер, конечно, идин атаган уже уркуду ол батак. Оле им плавание састака гыраканына бир темпанан, бир ритминан бараган онлок. Ити менен бакхине булырын басейнге мегюретелевитин бир сыл балла. Ирмалай пигенде то отутчалар инжондор олар билим балтаралы килме отуктава кахар булдар бастаны ме халлалар онтон ол дыханьян таватынакта биттен очона бир темпенан бараган емесчер этелдерге плавание это второе каждениден эн 10 километр хат бүгүн оглу 10 километр та хат булдар бир темпен Оттон ите маржаваниянын жерктен тымнуу харбы кайдак токтан хагалык канадын инде. Инде же постепенно хагалыгын. Абливания тагылыгын сеп жигер. Баннага тымдууну төбөгөр коттан. Иче жүгүстөн аны котталлар. Инде коттан уже беген психологический дебелем неген. Онтан же постепенно маржавания кире хын сеп. Маржавания бала ити уга кире анын колла 1 минут. Онда ки организм 2 минут эче. Олонно ки этин успейден каябат уже. Слас этилен баран кийинде кана тем более разминка кенеттен. Ис органдарын тоңмоттор. Тоңмоттор успейден атта. Ити билим. Тас өттүгөр. Тас өттүгөр бастан тымды билдер. Онны бен тан толуктак. Именно психологическая подготовка. Тоңмоппун же такана ки ат бала катын сасыйын экеден атта. Именно бу мека тоғалактын. Те улустарга ген тосын багабы тергер үгүсилге ити маржаваниядан жерктен алла же ой боңго. Ин кирен таксалар сине кайда кыналыгыны. Ичи болан эме бүйрөтнөй рискованный ага сити тарапчы бирге жас кайыр этеди. Кини рах пай херге примитивне бета аннитын сүгөн баран тиер, онда киригенин уго кирет. Обычно тинде маржыванын тымнуттан таксама ки гласки кирет. Гласки кирет так. Онтон тымны дакына колура тоңнокуна организм кийгена кайынча, бул рах пай хере хаты капта кадегенде атка. Олеги мадна мен несемия уморшалар гече Николай Николаевич такатевин. Ихи ойбантан таксы бүккенне эбезетелина хлас кабинка бар болуқта. Онна кирен передевайсы гинек тақын. Таңасқын ладыр тақын. Сухойд эккен Курана кыны шөйді хоттоғын. Онна Курана хлас тақын. Кенер бола улсаға тымны хелге онна қайырлар. Усталлар тымны таңы таңналлар. Ити кутталлар, конечно. Онда че маржывания, мече мен бастан бергеге кепеттер эт, мен хүвеливин бергеге тегетинген төбөгө түйөт. Хаме куттанды куттанды Олин желательный игинен матери читей бергеге катаган, онтан тагынан резине берге. Онда че моржулар келин онны кетелдер. Хаме кейи төбөгөн кырсык так. Эпото инде сааттан кейи сааттан төбө качактай. Саастан ити олак тутулго. Төбө арасында кайын сөп. Бен иструктан тутулуктак ке. Онда ичинде моржалы региондор колуда үстере даже гаддан баран лакан ири кенниттен иши эрчилдеги жачы жан баалар. Ким хүрөгөн эпрессиялап бит, ким төбөтүн эпрессиялап бит. Ол кенниттен наоборот инде кирендер. Бейлерин ката туруктарын олок үчүн оңсуна айдалар. Бу офсене ке галяга тоалла. Энергия бере. Эн тирөөдө дүгөр меңалданга күрөктөй дериган же. Bu karbirge karbahanga holtunan kesinde. Buyul içe atırcak iger buyul otom içe beyagat bilyagat bahar volan buru volan menge adigen minet dengir bittarak elen onar gen ulustağı образование kandigattan onu hövles bittim balahin etim beyem ağır bittim bütün iyi bittim ondan içe mengaldan buyul hayını bu halde davlakan bahar volan beyagat bilyagat indi gene mehidete min içe avgus uğun beyagat kiyemin ağır bittim. Конечно, халла нарычан нахалаху атагана ман у температурата хюрвече градус нормальный это. Хюшекова ата кетті выта, олар аляхай довольны дар. Менгалда манна жеттака ичаттара, олара ичи өлі сүддері улапып боландар. Онна ичи хөтюлюр местелерегін элбек, бөлекке. Иннекенен оға күсе чөйді қарбыр. Бюхан метрен так кролем бары қарбырлар. İkiz klastan hağalan kebehiz 600 klasa olur. Olaq şeydi qarbınlar. Onun için benim eddeki idek buna içi krallara horoğa der hötülü hedemin yürete içimine mi master klas kurdu kudurubun oğlurga. Mannıkını, mannık skaljene buluqtaq, iligitin mannı bırakıqtaq gittin. Linne gribişki gittin, iligitin tüha kandilerin oğunluk bırakat premiye.
Оно оголат көтгөм айтылыналар. Үстөт занятиялыха ылналар. Онна кастетери дининни. Мен алдыңа быйыл 400 күрәтте ибнеттим. Ити 215 лакка молодёжный хакып бытым, 100 ол немеки тегип бытым. Отан билин кенеш гыракан огос ите экономика дойдувы кене спонсор да костюмят. Урот ите спортсменнер ите макарапины кенте. Сабин, ильтимен депутаты, поддержка ланнер, аннеха камлэхэльнер, сремятника, дарбасап. Онтан еще был БМ теребитым, он на тем БМ грамоталам, БМ медалилам. Онтан администрация поддержка лавута, культура дела, и на еще бата аспута. Главное, олор довольный, аннеха верен котан. Музыка, рыга, бэгота, национальный костюмнях тарген, открытием ворон. Еще и терянди. Эн бен программист, математик программист и делях кихи бу издела министерства тен туйгуна булган. Издела министерства кайдах тибикин. Мини нети янем дя случайно госета. Агон бирлака вычислительный центр терилдер девиттера. Оны мигин баллагана ол агитацияланан онны көз жендер, оны терей жендер бастан оннык вопрохуна келип биттер. Оны мен толкуйдан бара мынчатан ол сөбелесип биттим. Конечно, бастан аллакай ыраккан эте. Отан мигин оны бастан ол вычислительный центр ахыллык эте, оны замполитинен колония кытарыгын биттер. Первая колония. Оны мынча хевлесип атагым. Партия лавы тенгенден. Оны местные кадрынан бели усиливать дары МВД систематын. Оны колония бары төксе келей дон үлілдері та. Саха олықтоқ кемді үлілдәбет әті. Олында оланы беретінен болағаны силовой структура көстіққа надбапканың имбарытын саңаттан хағалығын. Инді кенін қамнас кен мәйтерін кебеяған. 2-3 сылы бақын нас бөйтерін кәсіпінім, онтан ке келін ханаттан надбап қалынан басына вес болын. Онтан үлләтім үлләң қалдам е, онтан ұшын тәйерінен. Оны кемсім әппін. Ача ол аға сот Туркиңе үлләк? Бастан онына ха, онтан келін атын учебіне сантыр кегінлі әрді. Бір фото әтелінен. Томанна бігеге бір істәчет. Ыйыппыт бу кадет полковниктен ток звание тайдин ким берерди ичи чин звание дем атачи чин берерлер ине була кадетский корпус урутока центра Новосибирская гете оны бар гүктен генерал бар это ол меха ол звание берди присвоим мы кадет осколадан халер кем да халер кем берилер МВД кентен на пенсия бар мылдар битем онда удостоверение туттар биттара. Билген биги кылгас токтолгоро толкенитен кесетивитен салгыпыт бигинин бирге болум. Тэтим чааһа үлөтен салгыр биги студиябыты гара Дмитрий Фанасьевич Колодесников физическая культура на спорт бетерене чололугу таркатачы онна Россия из дела министерствэтин туйгуна отставкага полковник. Дмитрий Афанасьевич, где бы он кастаны спорт көрінгінен, жерікті мұты кем қолы парашютной спортын туынан кәпсеңді? Мені тейдері дәнеме 6-10 сылларға тоғыра бәемесіз біттен бағаран нөте оларын кітті, онын хевәске өрін әден. Парашютной спортындан әрчілді бітім. Оны болағына, олағына дасапның өте, өрінде әм босқы, үсі. Только занятия кәнеттен күн айы кеха тиен ирешной училищ сағанда де парашюту комиорга түретін үретәбет. Онтан бір сыл үрепіпіккенде ана хас самолет Ан-2 көстіпекке прыжок бол батаға. Онтан 2 сылы гәр болағына әмек істен үретәбет. Үрінді қына үс әмек істен үрінді қына көрі көңілі бүйттенер. 2 істен әмек 2 сыл гәр әмек үрінәбет. Кеха етен ришны училища парашют комиян тақсабыт. Онтан же сас прыжок бол бұта Ан-2 самолеттан. Кө қонуға ол хана кулын тұтаргастанар әті бит. Еке алтон, әтті алтон ағысыларға. Оны валлағана үс прыжок кәнеттен кыра значок берелдер. Онтан 5 прыжок кәнеттен арич улақаны берелдер. Онтан 5 прыжок кәнеттен мен дегәрі халғы қайыр бағалатым станар.
он там гел волботом, семья волботом, а не хивяски лелихи деван, он коллективом имя битеранар варлар, это на самах варлар, пенгенден битерана ваньвар. Ол олох миген парашютнан занимайсыгин, ма истанума кергеннадлин каятын деннер. Тулай тюбиттан каянутын, вес буржок это тоқтан қалбытым. Негері сіз санар бағалатым. Оннук. Оны мен бейм атайсыз биттан оннук, оны лёкатлетінген занимайсыгин аратым сүйрюмнен. Мы келинге до клуб любителей бега дюлурга юредетви. Субота вас кайня постоянно тем манежка бести километры. И те алтом мы на хамбаран. Ты тинде бача скадили эти спортные директоры кантан энергии на лагане. Вот он если спитан он нам я хотел это вим бегала из пер генетически дюмутан берели бегала. И я мы акан эти агоны гадил агоны югедло оту дюр таксадетта. Бей на лякай кырларда физически. Анда кайтете нах отогостаны кинегит тенге кен оксубаккан отмустага деме онун гени битер бар бала ити мине жим да жезда афанасибине билин агым бит дахат билингедле ми бетин тетенах үнкүйгө чи бальне танцы кергенден максимовтын постоянно катталлар үнкүйлүлөр онун конун чи жомбар мактанабын чи элахага бар кинлер дарыбай болан 6-10 жыл бир доллар баттара бриллиантовый свадьба Белетайып бүтқандыға, 6-10 үйден ортан, сүйірбі үс сен, қос сен, сүйірбі бес. Оның гена, генаттан немет ұтылықта, генаттан жаңы біл. Атын, біліңге оғылар, біліңге чат қайдағай, физкультура, спортыңын өтті бер, ән ханалар. Біліңге чаттар, конечно, чат кейі тоқтыр, өтіміз сенірбінен нүкіребін. Хача ол сенірбін барында алтындарын қанқылырға онына қарбырға өреп бітім. Олар бүнеме, онтан ішті атын оғылары көребін, олық ішті спорт жаға білген ұрбия аналыға масыға еті бола. Білген оның масывасы соқ, енді кәне үйттеттер білген ане ішті білі барыта компьютер болан қалды, соцсетке оларылар, телефон тұтан баран, қамданылар ағаяқ. Оны үйттеттері оғылары сөйбеніне жа әркелің занимайсыңының дене теметі. Даже хастан тұрлығы Ага яхта хастахта волларга хитаган ичи хаме кохан хастаганга. Кеген. Мен кеген колода күнүс кеген папын. Болок хим бир турам камга фун канна да хаяк бунада. Олин хасы далты часка ол ичи парк кеген дил хама бун. Хасы да зарат калы бун. Олок патревнас кунду. Или хасы да бассейн бун. Через ден. Харвы бун. Оча вала организм из тургум олок вейта топсар. Олок настроение кытта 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 Атан сенлерген сенлерин эн атан бу аныгого херине хим бир биле гаджетта телефондорун эн кайхатылдыр болону кайдак кинделери бу спорт бул хаката хараганы итинде кулу төрөп биттере эн оголору неген кайдак кинлери салаяндар кайдак убийгинандар атан мен сенлердин карадактариттен беле хагалабыт огону эрде хагалыгын алта хетте хагаттан койта бакка Онто койтатын да аны уже интерестер атын болар. Ота мен сенлерім аны білің уже олақаттар, уже икулақан сен уже олақтар, үлейттер, үлді көректі ақтар. Қос сендерің? Үс сен, ота білің қос сендім ол. Оннақ, оннын қанқылы бұд, онды икіз қос сен бала кіра бала, үс үйдақ. Ол уже білің еттен банда қарбыр уже, қарбата бұд. Үс үйдақ, он аллақай қарбыр онты. Оны үйтеттіратын оғылар олақ әлбақтық спортындан займайсы кінің дарубиянтын тұрғылттақ. Әлбақты қамнаны қынады. Бейгі ағасы фирбет телефендері 32-00-616, 32-11-616. Бейгі студия өтір Дмитрий Фанасевич Колодезников кәрін ғалдетті оларыр физическа культурына спорт бетеріне издела министерістеттен тойгуна отставкаға полковник. Эн бу кадетская стукол оскулана халыгадют кемдерин баалар хидинне кадеттар ту хуратлахтыр күннөрү болорту. От күннөрү болуктур мандык гражданка дек кача. Им бир пол военный бул военный адда. Это военный адда ишек кадет школтер на шөйөтө деген билерге. Тогожета юксат теттан келби тоголор бейлени дан физически каллалар. Оды мен спортка сами бинбайны урбутум кенерге. Олин дежиз дога, шөйт мо ише тренер дага тебе тустуга ме жакынап кем билингедил тренер дегендер, жакынап кен албытым.
он тон теми Москва и кита-кита депут, дюз доганен. Бастакы, икки сюхес места олан медаль лан кәлбеппет. Он тоты мен ол үсерахыл лавитым, даша дегер лавитым, сайнары кайфыта. Оголар нахай чойды бағаран туран эркелелі, боливола ағалавытым, онны тренер ағаламын. Үмкестер ағалан еме, сенат асалға, инен скалала заняйын, за эркелепі кайапыт. Оны оғын эркелекі оға дегер алихайын ұсалар. Оны эти сақа оғылары, ты оғылары бейлін үгістер алихай кылалар. Кенеді эркелекі оға ден алихай болады. Хайгы-хайгы, той көмек фоке кенеді гатым подкотнады оны. Замечание вид, как на гарных фоках, хайгы канада оны элбақтык. Хоча оны оға сюда ше, эркелем райт. Амурга... Бу кантан каныхал оны қас күн қарбағы кеттен ұйталы? Отын опсе қарбағын ағыз күн әттен мен 5 күн әдді өттім. Ике Кириняеваттан Благовещенске кәдлі 5 қонан тейбеп бит. Онтан Благовещенске тан атын дөн хол бейбіттара. Отын да мен еше бүтім көрді хаста қияқы қырақан ағыз сұстылу бе. Экстремарне. Тымны уға поғуды тарыдақ нар аға сәрге постоянны. Түйінім бала ал қанны түбек Мостаға тімні бай, тоқта тапылейіне оғақ. Антон Благовещенскеге, конечно, торжесіміне көрсуі ол бұта. Губернатор сол бия кітай мэр города, спорт тоқтара. Онны менімен выступай давыты, мекатыл бербіктара. Хақариттан хидет представитель ден, онна хамай састақ ден. Онны выступай давыты мемен. Площадка. Еще бады раз бұта. Эн улуккор сүрүн дивиһин сүрүн бу дивиһин дивискен этенде окулуп кайда кыгылак деген улуккун бу кага кардылан келди. То улукке улугар бол сенен туура интерестер туура мотивация бар болокта. Эбезетне туура жарыктак болокта ке. Төһө да саскыттан независимо. Тура хөвілгір жарықтақ болан әбізет онан әркілден. Мен бұл айтын спортның займайсың намын. Онында екіс мотивациям нар, оғылар сенлер, сенлер, кенер тұстарғар. Күн айыз сенлердің кітті әпшайсың намын, кенер үйрақтарын ұйтабын, қайда қайдырларын, күрәді дақтарытын онның әпшайынне. Онында екі спортқа ұғыевын. Олен сенлер әме күрәді дақтарытты мекағыстанлар беленгерді, Москвада қайдырлар, бір сенің Парижке қайдыр. Күн айыда меха беспокойыз болылар. Эхе онны манна хайдема қарыстан, кабиттан еген дендер. Күн айы пастаяны ғейті хайдалар. Оны бәм, сенлер бінен онан астынабын кейін тұттабын отын. Бір айдактары үшіге үйренәлер, үйректақтар. Оны кенерге көмілігат үйін түхек алар бұнан білген дағаны. Оғылар бар асастан көмілігін елден біремелін ақпына. Чугас-чугас гелях бит, один таксан ужинары настыгын. Онтан бэймэм удовольствие лавын. Үлэджу кинлер үлэлэхи деллар. Кейхэ кэллахтан азату астары бэлэм болар. Онтан мин хылайдым гэпим, онтан мин наврот удовольствие лавын. Отан мини элах агам госэнэн, эки мэгалданга, джон барта билер болу, альдэха гэлдитым сақ, джон гэлдит конха баға хэлгэрэдэ бэйхэ, оғад дафлиттан. Тэхэд элбах алтау болар бит. Хандыгаттан администрация рекомендат келек пастаяны бе қонан ахан сен баралар. Онлык, олен мен оны сөбілігін осен, джон өлдет қонаға. Дайдуа тейді қа алданға өтілігін? Тейдім де біздәтін өтілігін. Хасығы далта часқы тұрамын есі. Кирем мен джонның соғыт атымын онна. Бері кізір әткәлі өтілігін мүнеген. Балықсыттарын көсі өтілігін. Хай батчерда қайда келінген өлдеген дейдер. Алты часқы тұрайтын бұн оның алдан берігінен. Хан тақпына олық астына бұн. Оғыр даған әғымын саны бұн. Едер өлдем әнді ұлығына әді бұтын білген кәнешін атын бұн. Ұрыт мегалдан айылға тәке өріс өдді, көл өдді, бүтіні кере мұқа. Олық сұт сымар әліқа үші халғын. Мегалдан олық үші айылғалағы үші өкетті дайды дегер. Условията, бір өтті қая, бір өтті өріс. Балык болт. Бен балыктыгын болтугун. Отан мен урут нар ода фута балыкты. Балык өттү. Балыкка. Онду кыстан алып. Аган балыксы деди олен нар балык. Эп онда бири бүтүгөр үчакка туктен багананы этиңете.
Учаттар тон чатта болун ага хаста эттин бу какаста хаста болу хинби бу чөлөлөгүнан жертине ка бегинен жертине ка хептин. Оннок бола чөлөлөгү тутуп канада. Иши аргыга учаттар табакка хастым канада. Мен бачагына табак чени билбеппин. Табакка кен үрөн бетте адам эден же белән табак тиретип тон поскалары мы тугдуг макка. Радя связка оннок мен табак кен албатып дейт. Вот они я магам семья вот этот кем-то тавахтават, баран там было, тавахтохто еще албата было, он на аргиастват на речеттар ден, хами из багамол. Он на спортунан? Спортунан я да, эрчилектер надо. Уга бассейнга ходим эрчилин, уо кихалляха энергия не берет. Вот такие хлебные энергии, лар он на психологическое хлеб был полагаю, кихе влекенитен, хотела така кихе улахинья наган. Олу сүші. Әп, мақтанамын санатауын бігігі істәйтшілі бітір, онында көрі әтшілі бітігер. Бүгін бігігі студия өтігер Димитр Фанасевич Колодезников, отставкаға полковник. Саға республикатын физическа культуратын, онында спордын бетеріна, Россия езделатын министерствітін тұйгына үлдіттады. Әтенгі болуң, эфирге көсе қадерім.